Good morning, inaybangal daw kada tayo amin na po. Tatangal daw, apo, nagala tayo ti panibagong similya tayo. Dati customer tayo ako nga mapantayo sumpitan, iti kabangibang tayo nga baryo, may datatay ke may da nagpili no niya ti isumpit tayo di baboy dang aji napalabas apo nga kanito. Napalabas nga panawon nga kuji baboy da tayo malati nagsumpit ng durok apo iti sumpit tayo yung tatapo na large white na nagadoy iti similya na apo nga nakuligta tayo dati large white tayo no nagkamali apo mga dati 500 to 600 ml apo at inaala tayo nga similya tayo chik tayo no kasano ti kakapal o kayong piece dahil similya nga garawa po dahil semen density na kunan semen motility di pa naggaraw da po no active da nga perpermi o weak da kailangan tayo nga siripan na po nga muna dahil similya nga puro tapno masigurado tayo no sakto dahil dilution nga ramidan tayo sir-siripa ko na po mayat po nga talaga ti similya na dahi nga large white dyan Indian tayo nga subukin na po nga napintas iti tutin na ti anakin na may lalo na may hybrid sa bali nga baboy niya po nagngato pa iti temperature na po 38 degrees Celsius dagiti kay pintasan na po kapimpintasan nga temperature iti similya nga may laok iti dilution tayo at napudot nga danong tayo itabil tayo dito kasi rola tayo irmang rugi tayo na po nga ibat da ito water ay extender tayo nga na dilute iti distilled water apo mabali mo lang iting paborok nga danong po nga kanya gamin distilled water tigam gamitan tapno sigurado nga safe dan awan ti rugit na dahito danom nga ilawag tayo di similya tayo gamin na po dahito ipapaborik tayo nga danom ti gripo tayo ad pasaray ad dati kwa na po ti lati na tama di may iwasan na po ta dahito gamin kuamin ati may tangki ti danom megat na rugitan iso nga nasisyata po no dati distill ti gamitin tayo tapno masigurado tayo nga safe dati similya nga i-process tayo. Ngayon pasensyahan nyo na po nakausubag na nagpudo kami kitchen po kalaalak similya ka nagbara nababasaling at tayo ananusan nyo na po kikita natin tiyangko talagang rasti ati tiyangko ka masikugak sa agad ako yan ang kailangan po gusto na talaga ti buksik ko ako na siguro magkanapot kay inom ti arak din yung nagimas mga mintimangan kaya nagarod na isugaro magtatrabaho tayo po makantay ti kayat tayo iso nga pasensyaan nyo na po no hasta ti tiyan ko nabali po dagiti dakkel ti tiyan na po iso ti dati mamakan na dagiti dati abs na po jak amulang awan ti mamakan na dagiti po datao urean niya mata po ti kaya ka na magatang tayo matadaman ti pagsapulan tayo tanasayot tayo mata po nga agsapol ti pagbiag tayo kita nyo niya po sila 9 months old o 8 months old matikan ko yung pampansinin na po talaga nagpudot ti chimpo iso nga ikataktibado no ka po maling tamo ibagi no ka po iso nga nanusan nyo lagtan no barbarang kadagiti sumagmamanual daw addan tuman ti gumatang kanya ti similyan iso nga ano kasi ako dati kung may agpa-service may dag-iyaban no kasi nga damaalang nga sibilya po ipaprocess ko tapno isupe nga malako tayo dahito mabati tayo di nga mina po idi nabitak pa yung similya tamadi ko pa yung teknik na ay ka puro nga sumsumpit ko po na puro nakapal aji similya nga may sumsumpit ko di po so nga mayat lang ti puro po kaso lang masayang gidad duma madi tayo may ipaprocess iso nga tapo tanaalak ti teknik na mutan ipaprocess ko tapno aji mabadi po ila ko tayo tatutal ke tatakapan panawin na dumiti suki tayo
Antay mga masirsiro na po kasaray iti pagsiatan na may ibos pa yun po iti kada kulikta tayo iti similya. Tadag iti masugid tayo nga kuskustura po lalo daw iti parte iti San Clemente iti makondraya po nagado ti sugid tayo nga umaylat ta agal-alat ti similya tayo reno adayo tayo po ket dandanunan da tayo sadsadyan da tayo tangtang kilikan da iti similya ti baboy tayo po. Ta quality mga talaga po dagiti burtayo ang mga sinsinan nga chapsoy nga kung kunada po dagamin tila iti baboy po nga chapsoy agiti mixed breed sen ke dagiti ti makunkuna nga chapsoy ngam dagiti baboy tayo po nga chapsoy dagito makita po iti kalabasan na no naisumpit mo ke nakaala agsikog tapos itinno aganak na po makita iti diferensya po talagang nalalapsat iti anak iti baboy nga gapo dito apo ti similya ta oray siya kapo dagiti amin nga takong ko dagiti bulog ko amin ti paggagapuan iti similya so ti producer ko na po dagito yan so dagiti ti parapudot ka dagiti takong ko tayo magagadang ti similya po tayo so ti naitariang pagsapulan tayo so anongsan tayo po taday iti nga negosyo narigat na sakripisyo nga tapo antayo nga patuloy tayo lang aramidon iti trabaho tayo tanong makasapol tayo iti kwarta nga pagbiag tayo at yun po ikukuha ko nilalaok ko kasto iti tama nga panaglaok po iti similya kini gigilyoson tayo inot lang po ang maalat ipinartakan tano once nga ingabsur mo ta po dayta similya latta nga biglaan matay da po makigtot da tagamin dayti dilyoson tayo kanati similya oray no may sa ti pudo da parehas da ti pudo at makigto lang ta di similya po ay may kabilit to ta siyempre sa bali mo taji ko ti similya po kanati danom ilya nalapot at ti danom mo na sayaw iso nga kastoy po ti tama nga panag-mix iti similya puro nga similya kanati dilyoson tayo nga distilled nga with nga ti extender na kalpasan na ating nga may halo tayo po kailangan tayo nga i-rest ti oray 5 to 10 minutes sa tayo to mabalin nga ibiyahe nga mapandisumpit po tapno may mix nga permi may mix nga permi po nga mapanji baba tano madite kiwaran ta dito po once nga may mix tayo madite mabalin nga kiwaran na inaanat-anat lang po tama ulaw dalawa matay na pa dito similya tayo sayang po alpasin po dito inay mixon ta siriban tayo no success mo ilang ate panang process tayo tanuan mo tayo no si bibiyag gabi na po nagtitipay lang mixing magkamali tayo mabaling nga matay ti similya po masayang amin ni po tayo panagaramin na nagadwa po tinakabalinan na nagbaling nga 1.5 ml 1,500 ml po tinagbalinan na so kaya nasa uwan may kabil ti butilya ti po ti kalabasan na 15 bottles po 350 per bottles po ti pagbalinan na di adto ti kitagan tayo po yung lumapan tayo agsumpit po 1,000 ti bayad salamat po good morning na yung bagnal daw